Они знают, что Отойди, Оля. Потом автономии Василий Иванович, Олег Михайлович, значит, мы рады вас приветствовать в Руслоголовом, потому что собрать. Мы рады вас приветствовать на Сневске, доброй, доброй земле, потому что наша земля добрая, все принимают гостей. Мы здесь проводили областную Акатуи, район Акатуи, принимали э, зампредседателя Совета Министров, Кабинета Министров Иванова Александра Степановича. Вот, принимали президента Чувашского конгресса Архипкина. Так что наша земля, земля добрая, принимать доброй душой наших гостей. А сейчас маленькую историю представлю э, нашей библиотекарше, ведущей историческим музеем. Она вам расскажет маленькую про Шняеву. Ахмалехи чаплы шыгыртова. Юруба, Давай, давай, давай. кесейне же, пызыктав. Пызыктав. Ырлы, сырлы, керезі. Натуральный чуваш, натуральный чувашский пиваго. Вернее, чувашкардан. Шупашкардан думаю. Чувашкардан. Хозяин читрен Хаклы тӑвансем, эпир сирӗн хӗпӗртесе кӗтсе паян илтӗмӗр. Ҫак чӑваш ҫӗрӗ ҫинче Кивьял ялӗнче. Пирӗн яла Кивьял теҫҫӗ чӑвашла. Вырӑсла Шиняева теҫҫӗ. Пинте ултҫӗр тӑхӑрулнӑ пӗрмеш ҫулта вуникӗ чӑваш ҫемйи килнӗ ҫак вырӑна. И хӑйсен, да, 320 ҫул ӗнтӗ иртрӗ кунтанпа. Пинте ултҫӗр тӑхӑрвуннӑ пӗрмеш Иртнӗ ҫул пирӗн юбилейччӗ, турӑмӑра пӗр юбилей. 320 лет. И вот ҫак вырӑна вӗсем килсе ял пуҫланӑ. Пит вӗсене коммунистсене кайнӑ ҫак чипер вӑрмансен, тусен, ту айӗнче шӑнкӑртатса ҫырма юхнӑ, ҫырминче тӗрлӗ пулӑ пулнӑ. И ҫакӑнта пирӗн яла тӗрлӗ чӑвашсем киле пуҫланӑ. Ҫӗрӗ те аван пулнӑ. Кайран ҫӗрӗ сахаллана пуҫланӑ, халӑх нумай пулнӑ. Тепӗр пӗр темиҫе ҫемйи кайнӑ вара пӗрер ҫухрӑма, икӗ ҫухрӑм. Белая гора тунӑ. Кунта вара Шурту яле пуҫланӑ. Вӑл Белая гора каланать. Эпир Шурту, вот как раз ирттерер ӑна. Пирӗн ял халӑхӗ страшно халӑхсен ӗҫлеме юратаҫҫӗ, канма та пӗлеҫҫӗ. Ҫӗр сухаласа, тырӑ акса, ҫӑкӑр тунӑ, пир тӗртсе кӗпе тумтир тӑхӑнса ӳстернӗ ачи-пӑчисене. Выльӑх-чӗрлӗх тытнӑ. И ҫавӑнтанпа иртнин те виҫҫӗр ҫул. Пирӗн халӑх кунта паян пурӑнать чӑваш анчах мар, вырӑсӗ те пур, мишерӗ те пур, ирҫисен те пур. Потому что пирӗн ял ҫумӗнче тӗрлӗрен ялсен. Пӗр енчен Мишер ялӗ, тепӗр енчен Ирҫейӗн, кайран вырӑссен. Ҫавӑнпала эпир мӗн пуринпе тӳре пурӑнатпӑр, тӑванлӑ пурӑнатпӑр. Дружна пурӑнатпӑр, весело. И начар вӑхӑтсем те пулнӑ, аван вӑхӑтсем те пулнӑ. Начар чухне пӗр-пӗрне ӗҫпе те, сӑмахпа та пулӑшнӑ. Ҫавӑн пек пирӗн халӑх. И паян манӑн калас килет, сире тавтапуҫ пирӗн яла килсе курнӑшӑн. Эпир хӗпӗртесе тӑтӑмӑр сире кӗтсе. Ура тулаш килнисем. Да. Халь масар ҫинче иртсе пӑхрӑм та унта юпасем ларать те хӗресем лараҫҫӗ. Унта пур икӗ масар. Икӗ масар. Мишер те и чӑваш. Мишерен и чӑваш. Пирӗн халӗ мишерсем те кунта пурӑнаҫҫӗ. Вӑл мишер масар пулчалӑм. Вот как раз Сергей, Сергей, Сергей. Шурта кинечек первый взял Мишер пурӑнать унта. Ну, нумай те пурӑнаҫҫӗ. Пирӗн вӗсен чӑвашсен мишер вӑрҫа пурӑнаҫҫӗ. Чӑвашенче. Чӑвашсен малтан кайран мишерсен те пуҫламан пурӑнма. Эльвира Что, Олег Михайлович, хотя вас приглашаем унта на центральное место, где унта расставим перед микрофоном. Мы слово перед людьми скажем, вы скажете. Перед просто рассчитано было этим на Игорь Бултаранде, так что не обижайся, Халиб. Пять думай, идем на Бултарман, пельмясик. Думали, что в шести уходите, а вы в 4 Так, у нас или аппаратура Хамар, пожири. Конечно. Галя. Украшения лартырмын, поле освободили, кошельки шляпы куда. Олег, Романова не Тарганде? Романова. Романова. Земляки и уважаемые наши гости из исторической родины город Чебоксары. Ырӑ кун пултӑр тӑванӑмӑрсем, чӑвашсем, ентешсем. Пире Сарӑту ҫӗрӗ ҫинче пурӑнакан чӑвашсене чыс туса, хисеплесе, хӑна пулма кӑмӑл тунӑшӑн тавтапуҫ сире. Дорогие друзья, всем нам сегодня очень повезло, потому что мы сегодня вместе. Вместе, как два брата, которых судьба разбросала в разные края, и которые наконец-то встретились спустя столетия. И где бы ни находился чувашский народ, и где бы ни... И где бы ни... И где бы... Алло. И где бы ни находился чувашский народ, у нас одна кровь, одна душа. И нас всегда тянет друг к другу. И сегодняшняя встреча – подтверждение тому. Дорогие друзья, вот уже много лет, как в Республике Чувашии существует Чувашское общество «Сувар». Сегодня они у нас в гостях, чему мы, конечно же, очень рады. Так. Сейчас. Вот. Вот уже, точнее сказать, 20 лет в Республике Чувашия существует молодежное чувашское общество «Сувар». Сегодня они у нас в гостях, и хочу предоставить слово чуваш ҫамрӑкӗсен Сувар пӗрлешӗвӗн хисеплӗ элтеперӗ тата Кӗрӗк халӑхӗсен конгресӗн вице-президентне Терек. Олег Отключился. Свет, говорит, выключили. Сейчас, подождите чуть-чуть, свет выключили. Хочу предоставить слово чӑваш ҫамрӑкӗсен Сувар пӗрлешӗвӗн хисеплӗ элтеперӗ тата Кӗрӗк халӑхӗсен конгресӗн вице-президентне Олег Михайлович Цыпленкова. Ырӑ каҫ, хисеплӗ Кивӗ ял халӑхӗсем. Илтетӗр мана? Эпир ӗнтӗ паян ирхи ҫиччӗре тухрӑмӑр та Шупашкартан. Сире курас тесе пӗр чарӑнмасӑр 600 километра яхӑн. Тихо, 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 эй. Не слышно. Мӗнле пурӑнатӑр, аванах-и? Аван. Чӑнах та аван пурӑнатӑр, мӗншӗн тесен эпир ӗнтӗ ҫула май кунта ялсене пӑхса пытӑмӑр. Но ҫурчӗсем нумай ялсенче сирӗн ҫурт патне пыраймаҫҫӗ паллах. Сирӗн ялта ята ҫуртсем лайӑх, чӑвашсенне пит. Пуян ҫуртсем, ялӗ те хитре вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпа та эпир, паллах, питӗ кӑмӑллӑ сире курма. Тен, эсир пӗлесшӗн пуль, мӗне пула эпир сирӗн пата килнӗ ҫакӑнта? Тата эпир кӑшта каятпӑр. Ӗнтӗ 1990 ҫултанпа чӑваш ҫамрӑкӗсен Сӑвар пӗрлешӗвӗ хамӑрӑн ӗлӗкхи-авалхи Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗпе тата чӑваш халӑхӗн историпе ҫыхӑннӑ паллӑ вырӑнсене кайса ваттисене асӑнса ӗнтӗ юпасем лартатпӑр, така пусса чӳк тӑватпӑр эпир. Ҫавӑн пек ӗнтӗ хамӑрӑн вырӑнсене ҫамрӑксене кӑтартса ҫӳретпӗр. Кӑҫал эпир капӑр Дагестана, Каспи тинӗсне. Мӗншӗн Дагестана? Мӗншӗн капӑр Каспи тинӗс хӗррине? А мӗншӗн тесен хӑй вӑхӑтӗнче пирӗн асаттесем, асаннесем ҫав Каспи тинӗс хӗрринче пурӑннӑ. Пирӗн унта хамӑрӑн хуласем пулнӑ. Чора, Варачан, Сӑвар, Семендер, Саркей хуласем пулнӑ. Тӗлӗнмелле вӑйлӑ патшалӑх пулнӑ ҫак виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш ӗмӗрсенченех эпир унта куҫса килнӗ хӑй вӑхӑтӗнче Алтайран. Анчах та кайран вара ҫак Кавказран эпир куҫса килетпӗр хальхи ӗнтӗ Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗ пулнӑ ҫӗре. Вӑл хальхи ӗнтӗ Ульяновск облаҫӗ, Чӑваш Республики, Тутарстан Республики, Ульяновск облаҫӗ, Саратов облаҫӗн пӗр пайӗ ӗнтӗ. Вот ҫак вырӑна куҫса килетпӗр эпир. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен унта кӑнтӑртан хӑй вӑхӑтӗнче арабсем килнӗ. Вӗсем ӗнтӗ пире ислам тӗнне кӗртесшӗн пулнӑ. Ҫавӑнпа та пирӗн асаттесем хамӑрӑн асаттесен тӗнне сутас мар тесе, ӑна пӑрахас мар тесе куҫса килеҫҫӗ ҫакӑнта ҫитиех. А вырӑнӗсенче халь, хальхи вӑхӑтра пирӗн халӑхпа ҫыхӑннӑ вырӑнсем халь те пур. Сӑмахран, эпир виҫӗм ҫул кунта пулнӑччӗ те, Варачанӑн текен хула иккен вӑл вырнаҫнӑ питӗ пысӑк ҫӳллӗ ту ҫинче. Карта ҫинче ҫав тута халь те ҫырса хунӑ Чӑнкӑ тау тесе. Вот чӑн та каснӑлах та чӑвашла. Е тата калӑпӑр, Каҫпи тинӗсӗ. Ҫак вырӑнта пурӑнакан халӑхсем, Каҫпи тинӗс хӗрринче пурӑнакан халӑхсем. Унта Иран халӑхӗ пурӑнать, туркменсем пурӑнаҫҫӗ, казахсем пурӑнаҫҫӗ, кумыксем, нагайсем, калмыксем пурӑнаҫҫӗ. Пурте ҫав тинӗсе. Хазар тинӗс тесе калаҫҫӗ. Никам та Каспий тинӗс тесе каламасть. Хазар тинӗсӗ тесе калаҫҫӗ. А вырӑссем вӑл тинӗсе яланах каланӑ Хвалынское море тесе каланӑ. А карта ҫине тӑрса юлнӑ чӑвашсем панӑ ят Каҫпи. Каҫхи пике. Вӑл пирӗн хӑй вӑхӑтӗнче эпир парса хӑварнӑ ят тӑрса юлнӑ карта ҫине. Вот ҫакӑнпа та ҫак ӗнтӗ ҫак тӗслӗхсем кӑтартса параҫҫӗ. Тата тӗпчевҫӗсем, питӗ ӑслӑ профессорсем, кам ӗнтӗ тӗпчет пирӗн историне пурте калаҫҫӗ. Пирӗн ӗлӗкхи авалхи Пӑлхар, аслӑ ылтӑн Пӑлхар патшалӑхӗ пулнӑ Кавказра, тӗп хули пулнӑ Фанагори, Фанагори хулинче. А вот пирӗн сӑварсен хамӑрӑн уйрӑмӗ те княжество пекки, вӑл пулнӑ ҫак Дагестан тӗлӗнче. Эпир унта ҫитсе ваттисене асӑнса така пусатпӑр унта, чӳк тӑватпӑр. Тата ӗнтӗ ҫакӑнта чӑвашсем пулнӑ тенине эпир кӑна мар, унта пурӑнакан халӑхсем те тата калӑпӑр ытти туристсем те пӗлтӗр тесе юпа лартса паратпӑр. Вот ҫулла май ӗнтӗ халь эпир сирӗн яла чарӑнтӑмӑр. Унта концерт парасшӑн сирӗн пата. Кайран эпир халь ҫула май Волгоград, Элистара калмӑксем патӗнче пӗр кун хӑна пулатпӑр. Дагестанра пулатпӑр тӑватӑ кун, унта паратпӑр концерт. Каялла килӗнчӗк те вара ҫакна Пенза тӑрӑхӗнче инҫе мар 1233 ҫулта монголсене хирӗҫ хӑрушӑ ҫапӑҫу пулнӑ пӑлхарсен хули. Ӑна ӗнтӗ ятне те манса кайнӑ-ха историксем. Вӑл Золотаревка тесе калаҫҫӗ. Эсир пӗлетӗр пулсан, 1236 ҫулта тутар монголӗсем, монголсем ӗнтӗ пирӗн Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхне пӗтӗм хуласене илнӗ хыҫҫӑн пирӗн пӗртен-пӗр хула тӑрса юлнӑ пулнӑ. Ҫак Пензӑран илсе мар, тӑрса юлнӑ хула. Пӗртен-пӗр ирӗклӗ хула. Вара пӗтӗм пирӗн чӗрӗ юлнӑ вӑйсем ҫавӑнта пуҫтарӑнас те, вара 1233 ҫулта унта хӑрушӑ вӑрҫӑ пулать монголсене хирӗҫ. Хӑрушӑ вӑрҫӑ пулать. Пирӗн пӑлхарсен тек ниҫта чакмалли те пулман. Вӑл юлашки хула пулнӑ. Мӗншӗн тесен лерелле хӗвеланӑҫ еннелле вырӑссен ҫӗрӗсем пулнӑ. Кӑнтӑралла пирӗн ҫӗрсем мар, пӗртен-пӗр тӑрса юлнӑ ҫавӑнта вӗсем вара ним парӑнмасӑр пурте виличчен ҫавӑнта ҫапӑҫнӑ. Кайран вӗсене монголсем пытарман та, вӗсене пытармалли ҫынсем те тӑрса юлман. Мӗнле выртнӑ ҫынсем ҫав пекех хальте археологсем тупаҫҫӗ. Пасарта чавса пытарман. Вунӑ квадратный километр тӑрӑшӗпе выртаҫҫӗ, пӗтӗмпех вилесем выртнӑ. Вот ҫавӑн пек мӗнле пулнӑ, ҫапӑҫу хирӗ. Ҫавӑн пек выртса юлнӑ, ҫавӑн пекех вӗсен никам та пытарман. Вӑл пирӗн пӑлхарсен хули пулнӑ. Унта ӗнтӗ Пӑрттассен хули пулнӑ теҫҫӗ, Пӑрттассем ӗнтӗ вӗсем кайран пӗтӗмпех чӑвашланса каяҫҫӗ. Мӗншӗн тесен халь пирӗн Чӑвашра та питӗ нумай Пӑрттас текен ялсем, Пӑртасов текен хушаматсем пирӗн питӗ нумай чӑвашра. Тата вилӗмсӗр Константин Васильевич Иванов поэт пӗлетӗр вӑл Пӑртта йӑхӗнче. Вот ҫавӑнпа та эпир ҫав каяллахинче ҫав ӗнтӗ Пӑртта хулашӗнче асӑнса тата ваттисене апат парасшӑн ӗнтӗ. Хӑйне евӗрлӗ асӑнасшӑн. Халь ӗнтӗ эпир концерт умӗн Парне парасшӑн сирӗн ял библиотекине тата кунта кӳршӗ ялтан Касаллӑ ялӗнче килнӗ. Вӗсене те парасшӑн чӑваш кӗнекисем эпӗ. Вот Пушкӑртстанра пӗр маттур чӑваш ачи ҫуралса, Николаев Василий Васильевич. Вӑл питӗ ҫав пек хӑйӗн ӑс-тӑнлӑ, ӗҫчен пулнине пула питӗ вӑйлӑ та чаплӑ пуян ҫын пулса кайрӗ хӑй вӑхӑтӗнче. Хӑй завод турӗ, газ, газа, газпа ӗҫлекен завод. Хӑйӗн укҫи-тенкине вӑл питӗ нумай хучӗ чӑвашла кӗнекесем кӑларнӑ ҫӗре. Шел пулин те, вӑл хӑвӑрт вилсе кайрӗ, час вилчӗ. Анчах та вот унӑн ҫакӑн пек акӑ чӑваш тумӗ, чувашский костюм текен чаплӑ кӗнеке. Вӑл чӑваш Хурамал ялӗнчен, сӑмахран, Чӑваш Хурамал ялӗнчен пирӗн делегаци приступран. Ҫак кӗнекене парнелесшӗн. Унта питӗ хитре чӑваш кӗписем, костюмӗсем унта тӗлӗнмелле хитре. Тата Юхма Мишши «Древние чуваши» кӗнеке. Кунта пӗлме пулать пирӗн Вилӗмсӗр кашкӑр сасси, Турцири чӑвашсем тата 117 великих болгар чуваш. Тархасшӑн ял библиотекине вулӑр. Пирӗн тӗлӗнмелле вӑйлӑ хӑватлӑ истори. Эпир тӗлӗнмелле вӑйлӑ хӑватлӑ, ӑслӑ, тӑнлӑ, сӑпайлӑ халӑх. Пирӗн чӗлхе те питӗ пуян. Пирӗн хамӑр халӑх историпе мухтанмалла кӑна. А мухтанас тесен малтан пӗлмелле ҫаллах-ха. Вулӑр, чи тата пахи ачасене вӗрентӗр. Ачасем хамӑр историне пӗлччӗр. Ҫав Казармусене параҫҫӗ. Хорцов, кунта-и? Тата истоки чувашской цивилизации Алтай, Турцири чӑвашсем та вилӗмсӗр кашкӑр сасси. Николаев нумай-нумай кӗнекесем кӑларнӑ. Ҫав шутран «История предков чувашей», то есть чӑвашсем мӗнле пулса кайнӑ ӗлӗк авалхи чӑвашсем. Древние этот, ӗмӗрхи тавҫан кӗмесем. Унта веҫ ҫырнӑ, Волжский Бухари мӗнле пулса кайнине ҫырнӑ, ҫавӑнпа сире Казанлы сире кӗнеке парасшӑн ҫакна. Тата пирӗн Николаевӑн йӑхӗ питӗ пысӑк йӑх пулнӑ. Эпир хамӑр пинте ҫичҫӗр вӑтӑр тӑххӑрмӗш ҫулта пуҫласа пирӗн ял. Ку тепӗр тесе, сире валли Ҫав пӗрремӗш яла килсе килекенсен ҫинчен кӗнеке акӑ история предков чувашей и Никита Авдокимович калапра пирӗн йӑхӑн. Ҫав кӗнеке сире. Сирӗн тата ҫак кӗнеке. Шухӑшла пулӑр. Большое спасибо. Там там пурне. Теперь слово предоставляется главе Шняевского сельского муниципального образования Куршову Игорю Васильевичу. Спасибо. Дорогие односельчане, вы извините, конечно, вот то, что так сейчас получилось у нас. Выключили свет, и у нас сейчас не работает система вот, динамика, не работает, микрофон не работает, приходится погромче говорить, чтобы вы слышали и расслышали, о чем люди говорят. Дорогие односельчане, я хотел бы от вашего имени сказать большое спасибо нашим землякам с исторической родины, которые нашли время, приехали к нам, уважили нас и показывают нам, покажут нам сегодня концерт. Они не каждое село приехали, они именно выбрали нас. У нас в течение уже нескольких лет установились тесные связи с исторической родиной. Мы провели в прошлом году юбилей села и областной Агатой, на котором присутствовали и министры, и президент Конгресса Чувашии. Провели первый свой местный Агатой. Приезжал к нам в гости и нас встретил и поздравлял. Второй человек Чувашской республики Иванов Александр Степанович, он является замминистра кабинета министров Чувашской республики и руководитель администрации главы республики. А теперь к нам приехали артисты. И не один, не два, а на двух автобусах. За что им большое спасибо. Я хочу перед ними сказать то, что еще в Шняйском муниципальном образовании у нас стоит, держится и работает. У нас имеется школа хорошая, два детских садика, папы, библиотеки хорошие, дома культуры. Они все содержатся, они находятся в хорошем состоянии, где собирается молодежь, народ, отмечают, встречаются. Вот. Также хочу сказать, что у нас система наладилась по землепользованию. Раньше, если земли какие-то у нас пустовали, сейчас наши земли обрабатывают. О, долина в лице Акчурина Рушана Абдрашитовича сейчас хорошим качеством, урожай дает хороший. Он в прошлом году построил маслозавод большим, такой небольшой и не маленький. И он здесь собирается в будущем построить и другие производства, в том числе и мясное, и молочное производство. То есть Шняево наша не находится на пути развития, на пути развития, становления и процветания. Мы не будем останавливаться на достигнутом, а будем работать и так дальше. Вот. Также я хочу сказать, что вам большое спасибо, что вы сегодня пришли, уважили наших гостей. А когда народ собирается много, и гостям выступается легче, и свободнее, и красивее. Вот. От вашего имени им большое спасибо, чтобы они донесли до руководства, до жителей, до Конгресса, что здесь Шняя есть, они про нас знают, и что мы с ними более тесно будем и дальше работать. Большое спасибо. Пирӗн делегацинче ҫакӑнта Чӑвашра кӑна, Чӑваш Республикинче кӑна килмен. Эпӗ те паллах каларӑм, Пушкӑрт Республикинчен Чӑваш Хурамал ялӗнчен килнӗ. Чулхуларан килнӗ пирӗн пата. Тутарстанран, Пӑлхар хулинче пирӗн патра пур. Тата ӗнтӗ Шупашкарта пурӑнакан ҫынсем. Ҫавсен хушшинче Муркаш районӗнче Оринино текен тата Москакасси ялӗсенче питӗ вӑйлӑ хӑватлӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Ҫавна Шурӑ акӑш текен эстрадӑпа фольклор коллективӗ, вӗсен ертӳҫи Владимир Александрович Ҫак коллектив вӑл республикӑпа кӑна мар, пӗтӗм Российӑпа та тӗнчипе те паллӑ коллектив. Эпир вӗсене мухтанатпӑр. Вӗсем пӗлтӗр пирӗнпе пӗрле вӗсем Алтайра пулчӗҫ, Гагаузинче пулчӗҫ, Молдавинче, Турцине кайса килчӗҫ. Тӗнче шайӗнче паллӑ коллектив. Ҫавӑн пекех Муркаш районӗнченех, Москакассинчен тата Калайкассинчен ҫамрӑк шкул ачисем, вӗсен ташӑ коллективӗ «Палан», «Калинка» ятлӑ. Ҫак коллектив та пӗлтӗр пирӗнпе пӗрле пулчӗ. Гагаузинче, Молдавинче, Алтайра та пулчӗҫ вӗсем. Вӗсем те ҫамрӑк шкул ачисем пулсан та тӗлӗнмелле вӑйлӑ хитре ташлаҫҫӗ. Тата пирӗнпе пӗрле питӗ паллӑ пирӗн хамӑрӑн сӑвӑҫсем. Унта ӗнтӗ Раиса Васильевна Сарпи, Ҫеҫпӗл Ҫӗпрел лауреачӗ, Лидия Сарине, Евгений Турпан вӗсем пулса килнӗ. Енчен те ток памасть пулсан, малтан сӑмах пӗлсе паратпӑр пулӗ вӗсем вулама пултараҫҫӗ светсӑра, токсӑра. Тата пирӗнпе пӗрле килнӗ чӑваш эстрада ҫӑлтӑрӗсем. Вера Никонорова, эстрада ҫӑлтӑрӗ. Кайран Пушкӑртранах Кӗмӗл сасӑ конкурсӑн лауреачӗ Саша Александров. Данилова. Данилова, ага, Пушкӑртран килнӗ. Вот, Светлана Иванова Мерчен килнӗ. Тата эпир питӗ мухтанатпӑр, савӑнатпӑр, питӗ юрататпӑр. Чи чӑваш халӑхӗн чи хитре хӗрӗ пулчӗ вӑл пирӗн 2003 ҫулта. Ҫавӑн пек пирӗн конкурс пур. Хотя конкурс просто ирттереҫҫӗ. Тӗнче шайӗнче, Раҫҫей шайӗнче, эпир те чӑваш халӑх шайӗнче ирттеретпӗр пек чӑваш пики. Вот чи хитре Хитре кӑна мар, унта хитрепе кӑна мар, ӑс-тӑнне пӑхаҫҫӗ, тавра курӑмлӑхне пӑхаҫҫӗ, хӑйне мӗнле тытма пӗлет, чӑваш йӑли-йӗркине пӗлет-и, апат пӗҫерме пӗлет-и, ҫӗлеме пӗлет-и, тӗрлеме пӗлет-и. Ташлӑх унта пур енчен те. Унта мӗн, хитрелӗхҫӗ кӑна мар. Вот чи хитре, пултаруллӑ, маттур чӑваш пики Алиса Ахахпи. Ӑна пурте кураймаҫҫӗ, курма пӗтереҫҫӗ пурте. Вот Ҫавӑнпа та халь Хорошо. Перейдете Тата Мазагаров, каҫарӑр, хыҫалта тӑрать те питӗ питӗ паллӑ композитор. Унӑн юррисене пӗтӗм республика Виталий Романов тархасшӑн. Эп чӑваш, ҫакӑнпа мухтанатӑп. Эп чӑваш, ку илемлӗ янрать. Эх, чӑваш, чӑвашла калаҫатӑп. Ман ӑшра чӑваш юнӗ чупать. Ырӑ каҫ пултӑр пурне те, ырӑ кун пултӑр теме те пулать Сарӑ ту енчи чӑвашсене. Эпир ултҫӗр ҫухрӑма ҫывхарса, тӑрканмасӑр сирӗн пата ҫак вӑрӑм ҫула ҫывхарса сирӗн пата ӑшӑ кӑмӑлпа, ӑшӑ ҫумӑрпа килсе ҫитрӗмӗр. Кашни 65 ҫынӗ пирӗнпе ӑшӑ туйӑмне, ӑшӑ кӑмӑлне сирӗн паса илсе ҫитерме питӗ ӗмӗтленчӗҫ, ӗмӗчӗсем ҫитсе пычӗҫ. Эпир кунта пӗлтӗр кӑна пулнӑччӗ, 320 ҫул тултарнине сирӗнпе пӗрле ҫак уявра, ҫакӑнта эпир ирттернине паян кунччен те асӑмра. Пирӗн юлташсем кунта юнашар тӑраҫҫӗ, Сергей, Эльвира, Егор. Василь мучи кунта сирӗн мӗнле чаплӑ вӗсем. Пурте пирӗншӗн чаплӑ, тӑвансем пекех. Ҫавӑнпа та эпир кунта инҫе ҫула пӑхмасӑрах, тӑвансем патне шӑрӑха пӑхмасӑрах 40 градус пулсан та сирӗн пата килтӗмӗр. Ҫавӑнпа йышӑнса илсемӗр, пирӗнтен кашнинчен, ҫакӑнта тӑракансенчен хӗрӳллӗ, чӑвашсенчен кӑна мар, Чӑваш Республикинчен кӑна мар, Олег Михайлович каласа хучӗ ӗнтӗ, Тутар Республикинчен, Пушкӑрт Республикинчен, Чул хуларан, Самар тӑрӑхӗнчен ӑҫтан кӑна эпир сире курма килмерӗмӗр. Тайма пуҫӑм сире пире ҫакӑн пек хапӑл туса кӗтсе илнӗшӗн, эсир хавас пулнишӗн, сирӗн кашнин куҫӗсем ҫунса тӑнишӗн эпир питӗ хавас. Сирӗнпе эпир яланах чунпа, инҫетре пулсан та эпир сирӗнпе яланах чунпа пӗрле. Ҫавна манса кайӑр эсир. Апла пулсан йышӑнса илсемӗр пирӗнти Чӑваш Республикинчи хӗрӳллӗрен те хӗрӳллӗ салам! Кунта электричество ҫукки, ҫутӑ ҫукки пирӗншӗн ним те мар. Малтанах эпир сӑмах паратпӑр пирӗн чаплӑ сӑвӑҫа Раиса Васильевна Сарпие. Тӑваллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илсе. Ырӑ каҫ пултӑр, тӑванӑмсем! Ӑҫта пурӑнать чӑваш, ҫавӑнта чӑваш тӗнчи. Эпир чӑваша чунтан хисеплекен Шупашкар чӑвашӗсем хамӑрӑн тӑван халӑха юратса вӗсемпе тӗл пулас тесе, вӗсемпе курнӑҫса, вӗсемпе хавхаланас тесе пӗр ӳркенмесӗр ҫакӑн пек ҫул ҫӳреве тухассине йӑлана кӗртрӗмӗр, ӑҫта кӑна ҫитсе курмарӑмӑр, паян чун ҫӑлтӑрсем таран, хӗвел таран ҫӗкленет. Питӗ-питӗ тав сире ҫакӑнта инҫетре Сарӑту тӑрӑхӗнче эсӗр чӑваш чапне ҫӳле ҫӗклетӗр. Хӑватӑра сирӗнне тӗнче курса тӑрать. Эсир маттуррипе эпир савӑнатпӑр. Мухтавлӑн, ирӗклӗн те анлӑн эпир юрлатпӑр сан ҫинчен. Вӑрманлӑ, улӑхлӑ, ҫаранлӑ, хӗвел тӗрриллӗ Чӑваш Ен. Е ҫӑлтӑр, е хӗвел пайӑркипе, эс ҫыхӑнса тӑратӑн тӳпепе, Тӑван ҫӗршывӑм, ытарми сӑпка, ӳстертӗн эс пире лӑпка-лӑпка. Хавхаланса ирпе тухатпӑр, вӗҫӗ-хӗррисӗр уй-хире шеп пулнӑ тыр-пула пухатпӑр, тайма пуҫах илпек ҫӗре. Тавтапуҫах сана пур чӗререн, мухтавлӑ та сӑваплӑ Чӑваш Ен, Тӑван ҫӗршывӑм, ытарми сӑпка, ӳстертӗн эс пире лӑпка-лӑпка. Манӑн сӑвӑсемпе виҫҫӗ ытла юрӑ янрать, паян та концертра янрӗҫ-ха вӗсем. Манӑн 40 ытла кӗнеке тухнӑ аслисем валли те, кӗҫӗннисем валли те, тин кӑна сӑпкаран сиксе тухса упаленме тытӑннисем валли те, пурин валли те ман вырӑсла та, уйрӑмах чӑвашла сӑвӑсем пур, пьесӑсем те ҫыратӑп. Калаҫма тытӑнсан эп ыран ирччен те калаҫма пултаратӑп. Анчах та пирӗн концерт программи пысӑк тата каяс ҫул питӗ вӑрӑм. Каларӗ ӗнтӗ кунта пирӗн маттуртан та маттур ертӳҫӗ Олег Цыпленков эпир инҫе ҫула тухнӑ. Эпир Дагестана, Кавказа ҫитетпӗр. Унта кайса юпа лартнӑ, халь тепӗр юпине шаплаттарса лартса хӑваратпӑр. Эпир кунта пулнӑ, эпир малашне пӗтӗм тӗнчере хамӑр сасса янратма питӗ ҫирӗп тӗллев лартнӑ. Манпа пӗрле манӑн вӗренекенӗм Тиха кунта Роза, вӑл учительница. Анчах та вырӑссем ҫапла калаҫҫӗ, с кем поведешь, сотого наберешься теҫҫӗ. Чӑвашсем тата вӑйлӑрах каланӑ хӑвачӗсем пур. Кала сан тусу камне, вара эс камне калап теҫҫӗ. Ман туссем пурте сӑвӑҫсем, юрӑҫсем. Халь вӑл манпа пӗрле ҫӳресе тата сӑввисене чаплӑ ҫыра пуҫларӗ. Роза Осипова Шупашкарти иккӗмӗш шкулта вӑл нумай калаҫмасть. Эп хам сӑмаха кӗскетсе ӑна калаҫтарасшӑн. Маттур пулнипе мухтаса. Раиса Васильевна. Ырӑ кун сире, ырӑ ҫыннӑмӑрсем, хаклӑран та хаклӑ хӑнасем. Паян пирӗншӗн чӑннипех те питӗ пысӑк уяв. Нумай сӑмахсем калас мар-ха ӗнтӗ. Хамӑн сӑвва вуласа парам-ха. Кунӗ те пирӗн питӗ лайӑх та паян. Ман сӑвви каҫхине ятлӑ. Часах каҫ пулать ӗнтӗ, каҫхине. Ҫӗрлехи тӳпере ҫӑлтӑрсем вӑй выляҫҫӗ, куҫ хӗссе пӗр-пӗрне тем ҫинчен калаҫаҫҫӗ. Пин-пин ҫӑлтӑр ҫиҫсе ахах пек шӑрҫаланчӗ, ӑшӑмра, чунӑмра таса туйӑм ҫуралчӗ. Ҫӑлтӑрсен вӑййипе ҫутӑ уйӑх вӑранчӗ, йӑл кулса вӑл ыр сунчӗ, ҫӗр пичӗ ҫуталчӗ. Ял ӗҫченӗ ҫӗрле ҫывӑрма хатӗрленчӗ, ҫут пуласлӑх ҫинчен ҫамрӑксем ӗмӗтленчӗҫ. Вӑрманти сукмакпа юлан вут шӗвӗштерчӗ, Кӳршӗ ялӑн хӗрне вӑл паян килӗштерчӗ. Вӑл унпа тӗл пулма тахҫанах хатӗрленчӗ. Пӗрлешсе ҫӗньева ҫавӑрма ӗмӗтленчӗ. Шурӑ тумлӑ хитре хурӑнсем ӑшшӑн кулчӗҫ. Ӑшӑ ҫил вӗрнипе ҫулҫӑсем ҫатӑлтатрӗҫ. Ӑвӑссем савӑнса тӑрӑшсах алӑ ҫупрӗҫ. Ват юман пуҫ тайса ҫулҫипе алӑ сулчӗ. Кӗмӗл уйӑх ҫутинче, йӑмрасем айӗнче ҫамрӑк мӑшӑр савса шӑкӑл-шӑкӑл калаҫрӗ. Ҫут пуласлӑх ҫинчен, иксӗлми телей ҫинчен уйӑхпа ҫӑлтӑрсем пиллесе ырӑ сунчӗҫ. Тавтапуҫ сире, куракансем, итлекенсем. Ҫитменнине ҫитерӗр, кашни каҫа. Тавтапуҫ. Анчах та вӑл пире пӗрре те хӑратмасть. Малалла хамӑр сӑмах паратпӑр фольклорный коллектив Палан. Председатель автономии сӑмах парасшӑн, да? Тархасшӑн сӑмах. Килет Васильевич. Сирӗн чаплӑ каччӑна эпир пӗлтӗр пӗлтӗртенпех палӑртпӑр. Ҫулталӑк ытла вӑл пирӗнпе пӗрле ӗҫлет. Пирӗн чаплӑ чун ҫӳревчӗ. Вӑл пирӗнпе Алтая та кайса килчӗ. Ӑҫта куратпӑр Сергей пирӗн, ӑҫта куратпӑр унӑн ывӑлӗ, ӑҫта пӑхатпӑр унӑн эпир. Эсир анчах мухтанма пултараймастӑр, эпир те мухтанатпӑр унпала. Слово предоставляется председателю Саратовской областной Чувашской национально-культурной автономии «Ентеш» Васильеву Сергею Ивановичу. Ырӑ кун, тӑвансем, ырӑ кун, ентешсем, ырӑ кун, хаклӑ хӑнасем, Шупашкартан, Пушкӑртран, Чулхуларан килнӗ хӑнасем. Сире пурне те Сарӑту ҫӗрӗ ҫинче, Шня ялӗнче хапӑл туса кӗтсе илетпӗр. Тавтапуҫ сире пирӗн сире йыхранине пире итлесе пирӗн пата хӑнана килнӗшӗн. Мӗн каласа хӑварасшӑн? 15 ҫул пӗлтӗр пулчӗ чӑвашсен Саратов тӑрӑхӗнчи наципе культура автономийӗ пуҫарса янипе чӑваш автономи ӗҫлени курӑнать. Чӑваш ялӗсем Сарӑту енче пур. Вӗсем Шняево ялӗ, Казанла ялӗ, Калмантай ялӗ. Ҫав ялсенче чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ, чӑваш ушкӑнӗсем пур. Ҫавӑнпа та мӗн каласшӑн, Сувар пӗрлешӗвӗ ӗҫӗ тата пирӗн чӑвашсен наципе культура автономи ӗҫӗ вӑл пӗр ӗҫ. Эпир чӑвашлӑха упраса хӑварасшӑн, хамӑр чӑваш пулнине аса илтерсе, чӑвашлӑха малалла та аталантарса чӑваш чӗлхине, йӑли-йӗркине, юррине, кӗввине, тумтирне, чӑвашӑн мӗн пур пурнӑҫӗ, историне малалла та аталантарса пырса пурӑнасшӑн. Ҫав тӗллев пирӗн. Мӗн калас тетӗп, ҫутӑ ҫуккипе хирӗҫет кунта ним те мар, хӗвел ҫути пур, халӑх пур, хӑнасем пур, юрӑҫсем пур, халӑх фольклор ушкӑнӗсем пур. Ҫавӑнпа та хамӑр концерта пуҫлас тетпӗр. Тавтапуҫ. Пӗрлех сӑмах паратпӑр халӗ фольклорный коллектив Палан. Илеш тархасшӑн каҫарӑр. Халь паллашса килкелеймен, ҫавӑнпа та каҫарӑр. Ҫеҫке ҫурса таврана, шӑршийӗ сарӑлать. Тӑван патне килсессӗн хӑнана, тӑван чӗрийӗ савӑнать. Ай юрларӗ ташласа, ай ҫиярӗ тавласа, тӑвансемпе пӗрле пурӑнар савӑнса. Ай юрларӗ ташласа, ай ҫиярӗ тавласа, тӑвансемпе пӗрле пурӑнар савӑнса. Ҫавӑнпа сире итлес килнӗҫемӗн итлес килет. Анчах та халӗ сӑмах парар-ха. Пӗчӗк ачасем валли ҫыракан сӑвӑҫа, унӑн сӑввисемпе эпир шкул ачисене вӗрентетпӗр. Сӑмах май каласан, эпӗ чӑваш тава тивӗҫлӗ учителӗ тата Лидия Сарине пирӗнпе пӗрле килчӗ. Вӑл кашнинчех ҫул ҫӳреве эпир кӑҫал 24-мӗш хут чул ҫӳревҫӗсен ҫумне тухрӑмӑр. Лидия Сарине килӗ. Итлесе пӑхар-ха унӑн ҫепӗҫ сӑввисене. Эп ҫакӑнта килнишӗн паян тӗлӗнмелле телейлӗ хамӑрӑн ертӳҫе Олег Михайлович Цыпленкова чӗререн тав тӑватӑп. Унта илсе килмен пулсан эпӗ сирӗнпе ҫакӑнта пӗлетӗн пулсан ҫав пек паян савнаймастӑмӑрччӗ. Эсир питӗ телейлӗ, питӗ илемлӗ те ҫав тери ҫут ҫанталӑк илемпе киленсе пурӑнатӑр ҫакӑнта. Эпир сире ҫакӑнта аякри ҫула килсе сирӗнпе тӗл пулса ҫакӑн пек ырӑ та ҫепӗҫ калаҫусемпе, юрӑсемпе сирӗнпе паллашма тӳр килнӗшӗн чӗререн савӑнатӑп. Кунта питӗ нумай аттесем, аннесем, аппасем, йӑмӑксем, пиччесем. Анчах кирек ӑҫта кайсан та хамӑр чӑваш чӑваш манас марччӗ. Манмастӑп эп сана, тӑван чӗлхем. Тӗнче хӗлне ҫитсессӗн те пӗлсем, тӑван сӑмах тек ҫук унран пахи. Мӗн-ма тесен, вӑл маншӑн чи хакли. Нихҫан эп канӑҫ тупас ҫук ютра. Сӑпайлӑхӑм, сипетлӗхӗм юнра. Чӑваш чӗлхи ман асӑмра пурнать. Чӑваш тӗнчи хӑй еннеллех туртать. Чӑваш, чӑваш, хӑв чӗлхӳне упра. Истори пирӗн ӗмӗрлӗх тупра. Пин-пин ҫултан та пурӑн чӗрере. Вара юлатпӑрах ҫак тӗнчере. Аннесене халалласа ҫывӑх ҫын пӑрахма пултарать, савнӑ ҫын та сутма пултарать. Эп пӗлетӗп, анне пӑрахмасть, нихӑҫан та пире вӑл сутмасть. Юлас марччӗ ӗҫлес ҫынпатан. Сӑмах патӑп хама паянтан. Эп анне, халӗ эп те анне, ярас марччӗ нихҫан ун ятне. Ҫӗршыва эс, аннеҫӗм, сутман. Чун-чӗре туйнине те суйман. Пурнӑҫра пысӑк ҫын эс пулман, ыррине нумаях та курман. Ҫав-ҫавах аннепех мухтанам, ҫав-ҫавах аннене тав тӑвам. Унта ман пӗчӗк туссем килчӗҫ. Пӗчӗк туссене валли пулас килет. Питӗ вӑрттӑн пӗлтерсе пӑшӑлтатрӑм аттене, тутлӑ яшка пӗҫерсе ҫитерем-ха аннене. Ятӑм сахӑрпа тӑвар, яшка ытла тутлӑ мар. Эх, аннем, мана каҫар. Атте нимӗн те чӗнмест, анне яшкана ҫимест. Мана пуҫран ачашлать, ӑшӑ сӑмахсем калать. Пӗчӗк ывӑлӑм Ванюш, уншӑнах пуҫна ан ус. Пулӑшӑн мана ӳссен, халӗччен кӑштах тӳссем. Тавтапуҫ. Ҫав тери илемлӗ сӑвӑсем, ҫапла-и, тӑванӑмӑрсем? Ҫапла, ҫапла. Ну, малла сӑмах парапӑр Балаковӑри чӑвашсене Егорпа Лидияна тархасшӑн. Куда? Пуринчен салам сире пулсӑра та. Эпир пӗрле пурнар-и, туслӑх пире тыттӑр-и, сире юрӑ парни. Тӑванӑм та килӗнче, чун килӗнче мана паян. Тӑванӑх анне патӗнче, юррӑм юпри Ялсем пиртен парне, Хаванатче анне пурри, Юнашар пӗрле чухне. Хаванатче анне пурри, Юнашар пӗрле чухне. Чӑн киле пурри, Хакли ҫукки кӑнтан ерен, Янӑрать атте юрри. Хакли ҫукки кӑнтан ерен, Янӑрать атте юрри. Тарӑнларантӑм та ҫырла татрӑм, Сӑрчӗ ҫине ларса ай май майларӑм, Сӑрчӗ ҫине ларса ай май майларӑм. Анне улпут майри, атте улпучӗ, Мӑшӑр мӑкӑр. мӑкӑнь ҫеҫки, эп хам мӑкӑне. Мӑшӑр мӑкӑнь ҫеҫки, эп хам мӑкӑне. Аттепелен аннен пахилӗхне шур пир варне хурса аймай чӑркарӑм. Шур пир варне хурса аймай чӑркарӑм. Анне улпут майри, атте улпучӗ. Мӑшӑр мӑкӑнь ҫеҫки, эп хам мӑкӑнӗ. Мӑшӑр мӑкӑнь ҫеҫки, эп хам мӑкӑнӗ. Вӑрҫӑшма тӑванӗсем ҫине юрамасть. Тӑванӗсем лайӑх пӑрахма юрамасть. Тӑванӗсем лайӑх пӑрахма юрамасть. Анне улпут майри, атте улпучӗ. Мӑшӑр мӑкӑнь ҫеҫки, эп хам мӑкӑнӗ. Мӑшӑр мӑкӑнь ҫеҫки, эп хам мӑкӑнӗ. Ярине уҫса ярай, Итлемешкӗн сарӑ кайӑк юррине, Итлемешкӗн сарӑ кайӑк юррине. Атя уҫса яр, умне уҫса лар, Сарӑ кайӑк юрланине илтсе яланах. Сарӑ кайӑк юрланине илтсе яланах. Ӳкерсе те хапхине уҫса хурӑн, Кӗтне хӑна килнӗшӗн ай савӑнса, Кӗтне хӑна килнӗшӗн ай савӑнса. Атя уҫса юр, килӗн уҫса кур, Хӑнасене хисеп туса сӑраса пур. Хӑнасене хисеп туса сӑраса пур. Сӗнкерле те хапхаран кӗртесен, Тӑпӑртатан турлашине тӑварса яр. Тӑпӑртатан турлашине тӑварса яр. Тӑварса яр, сӗннине мар, инҫе ҫула каймаллине мансан кайӑн. Инҫе ҫула каймаллине мансан кайӑн. Тӑван патне хӑнана ай килсессӗн, Кӗрекене ларса та ай савӑнар, Кӗрекене ларса та ай савӑнар, Ларса савӑнар, калаҫар, Ӗмӗр хӑвӑр ӳссе каять чӑтса пурӑнар, Ӗмӗр хӑвӑр ӳссе каять чӑтса пурӑнар. Дорогие односельчане, значит, случился град в Липовке, да? И где-то случилась авария в том районе или где-то ближе к нам. Вы, пожалуйста, не разбегайтесь. Бригада уже аварийная выехала. Юлташсем, сирӗн валли кашни ҫын, кашни вырӑса юнра лартнӑ хӑй йывӑҫ лартнӑ. Эпӗ йывӑҫа лартса хӑвартӑм. Сам эпӗ тухса кайни, эпӗ ӑна вунвиҫҫӗре чухне лартнӑ. Тухса кайнӑранпа кил ҫук, весаланнӑ, ларса тӑрса юлчӗ пӗр йӑмра ангела тытса. Ҫав ҫинчен юрласа Эсӗ ларатӑн ҫил пек хумханса. Ҫак ҫула ҫитем, йӑмрана ӗҫтернӗшӗн. Тавтавата пек кӗрешесене пуҫ тайса. Ҫак ҫула ҫитем, йӑмрана ӗҫтернӗшӗн. Тавтавата пек кӗрешесене пуҫ тайса. Ҫула тухатӑп, каймалла тӑван ялана. Уйрӑлмалла, каллех йӑмрамалла. Чунпа сисетӗп, эсӗ вӑрттӑн макӑран. Ан кулянсан эпӗ таврӑнӑп сана патна. Чунпа сисетӗп, эсӗ вӑрттӑн макӑран. Ан кулянсан эпӗ таврӑнӑп сан патна. Маттур, вӑйлӑ! Маттур! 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 Фольклор ушкӑнӗнчен хӗрӳллӗ салам! Эпир сире валли илсе килнӗччӗ ҫак Кивьял Пилеш ушкӑн валли кӗнеке парнелесшӗн. Вот кунта халь парнелетпӗр хамӑр тури чӑвашсен юррисене пухса хатӗрленӗ, вӗсене хамӑртан парне парса парасшӑн. Акам туянас, туянас текенсем туянма пултаратӑр тата пур. Халӗ сире валли хамӑр тӑрӑхри чӑваш халӑх юрри. Сарапада, саккарада, ай килеппе, Самасарда, вырсада, ай кормаста. Самасарда, вырсада, ай кормаста. Хура вӑрман ҫӑнтӑрта, ай кил Пире ҫӳремӗш ай ҫӑлпалата. Пире ҫӳремӗш ай ҫӑлпалата. Тӑшманӗсем пӗччӗрне тӑвансем юлчар. Пире пурӑнмашкӑн та ай кун юлар. Пире пурӑнмашкӑн та ай кун юлар. Ами шур кӗвене те ай палара. Кашни кун ҫавасран та ай хӑрара. Кашни кун ҫавасран та ай хӑрара. Ами мана яла та ай памара. Кашни кун пырасран та ай хӑрара. Кашни кун пырасран та ай хӑрара. Таша яра парари! Юрласа илер. Ҫак илемлӗ сцена ҫине ҫак ял тарихӗнчи Пилеш ансамбле пуҫласа яракан кукамайсене чӗнес килет. Вӗсем кӑҫал Саратовские бабушки фестивальра дипломант пулма тивӗҫ пулнӑ. Тарӑхасшӑн сире сӑмах паратпӑр. Алӑ ҫупса кӗтсе илер вӗсене. Хамӑр ялсене юрласа кӑтартар-ха, тутану илтме пуль пире. Пире те Шупашкарсене те юрласа пар. Вот, вот. Савнияна шыв хӗррине, Савнияна шыв хӗррине, Сасипеле юрласа. Сасипеле юрласа. Сасси акӑш сасси пек, сасси акӑш сасси пек, пире хатахави пек, пире хатахави пек, пире аталахави пек, пире аталахави пек, Сарӑ хӗре юратать. Маттур! Тата, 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 тата. Тепре, тепре! Тата, тата, тепре юрӑ. Хирте нимле тырӑ пулмарӗ, только я пулчӗ. Котрая хӑва, только я пулчӗ. Котрая хӑва, котра хӑва енче, пӗр салтак ларать. Котрах... Извини, Котрахова айӗнче пӗр салтак ларать, ларать айӗнче. Уралая тӑрать. Эх, лаша, эх, лаша, кайсан чыс Россия, каласан чыс лаша. Салтак сывӑ тесе, салтак сывӑ тесе. Ҫав тери илемлӗ юлташ пек пурнӑҫра ҫав тери илме йывӑр. Кунта Урановские бабушкисем ҫитмеҫҫӗ ҫапла-и? Ҫук, ҫук. Аллӑ ҫумарта тепӗр хут. Вӗсене кӑштах парса илме вӑхӑт паратпӑр та кайран та юрлаттаратпӑр. Ҫав вӑхӑтпа усӑ курса Балаковӑран килнӗ Егорпа Лидӑна сире ушкӑн, ушкӑн, аха, эсир каланӑ ушкӑна сире ташлаттарасшӑн тесе. Пурте ташлама каяҫҫӗ. Каҫӑ лӑпкӑ тӳле, ҫӑлтӑрсем вӑй выляҫҫӗ, таҫта аякра юрӑ сасси янӑрать. Ташла пуль-ха, ташла! Ай-яй-яй, карама! Савӑнса эпир ташши ташла! Симбада парне илсе килме тесе хатӗрлесе хутӑмне. Пӗр фестиваль каймалла пулчӗ те, баян пӑхап та хулана ҫитсен кин аса ман чиссем манса юлнӑ. Владимир Михайлович пирӗн питӗ шӳтлеме юратать. Шӳтлемест чӑнах та. Чӑнласах-и? Вара ӗнтӗ пӗрремӗш диск ман тухса пулсаччӗ, 25 юрран чи хаклӑ парне. Иккӗмӗш диск 26 юрран пулчӗ ӗҫекен кун-ҫул. Хаккише хупля вырӑнче тепӗр Уртан илме пултарасӑр, пурте лайӑх юрсем. Мухтасне паприк Сир ҫак тарашра ҫак вӑхӑтра хышшин ҫуралнӑ кун пулса. Час 100 грамм кӑларатпӑр сиртен. Пури ҫуралнӑ кунсем. Тупатпар. Вот ҫа халалса чи хаклӑ парне юрӑ юратса паратпӑр. Тытаймарӑм пикенӗм чечеке. Сан ҫуралнӑ куну ячӗпе. Пулян санӑн пулчӗ хаклӑ парне. Телее ҫунакан ман чӗре. Пулян санӑн пуль чи хаклӑ парне. Телее ҫунакан ман чӗре. Тытаймарӑм ҫаемен кайӑкне. Сан ҫуралнӑ куну ячӗпе. Ан тиркен, саншӑн пуль чи хаклӑ парне. Емере савакан ман чӗре. Ан тиркен, саншӑн пуль чи хаклӑ парне. Телее сунакан ман чӗре. Мотор! Олег Михайлович каласа хучӗ ӗнтӗ. Вӑл пӗлтӗр хӑйӗн хӑйӗн ансамбльне теме юрать. Халӑх ансамбльне, Шуракӑш ансамбльне ӑҫта кӑна илсе ҫитермерӗ. Алтай тӑрӑхӗнче концертсем лартса ҫынсене савӑнтарчӗ. Молдавин, Молдавире, Турцире кӑҫал. Тӑхта-ха ӗнтӗ, тата каласа пӗтеретӗр. Вӑл чӑваш тава тивӗҫ, чӑваш тава тивӗҫ культура ӗҫченӗ. Сӑввисене те, юррисене те хӑех ҫырать, сассине те тӑрать. Суять сӑввине ҫырмасть. Ну, юрать, туптаҫи. Халь те ҫав пек шӳтлесе шӳт юрататӑр вӗт. Пӗртет. Армия чылай кая юлса киле пырса кӗрет. Кӗтет, кӗтет упӑшки, кӗтсе илмест. Вун сехет ҫитет, 11 сехет ҫитет, 12 каҫҫа каять. Тарса каять те ҫырса хурать вывеска алӑк ҫине. Хамӑн мӑшӑра 16 000 тенкӗпе сутсарап тесе. Ал ҫине ҫыпҫтарса хурать. Арӑм тепӗр сехетре килсе кӗрет те пӑхать. 16 пинпе сутать мана тет. Мӗншӗн ман 16-тан анчах парать тет. Вара мӗн чуль куртӑмӑр, вара хакне кӑшт та паман тет. На упӑшкинчен ыйтать те, ма ун пек анчах патӑм тесе калать тет. Ну тесе калать тет. Рынокра пӗр кило какай 200 тенкӗ. Ну пӗр 70 кило, наверное, туртат. 14 000. А ӑшчиккипе вара ливрӗпе тепӗр икӗ хушша пармӗ еще тесе калать. Каран тепӗр эрнерен упӑшки час килмест киле. 10, 11, 12 ҫитсе каять. Ку арӑм турттарса каять те шал ҫеҫ ҫырса хурать. Суда упӑшкана 24 тенкӗпе. Ку килсе кӗрет те упӑшки ӳсӗр. Пӑхать. Ман пек очки килескерех пулнӑ, видимо. Шӑлса пӑхать, мӗн ярать нульсем курмасть тет, ҫын ваттан чӑх пулать. Пӑхать тата хытӑрать, тарсӑга ҫын ваттинке чӑхпан тӑхӑнать. Ҫӗмӗрсе кӗрет те калать, ма вара эс мана ҫын ватты тенкӗ патӑн, эп сана 16 000 патӑм вӗт тет. Ну юрать тесе мӑшӑрӑм, савнӑ мӑшӑрӑм. Рынокра ҫӑмарта пӗр ҫӑмарта 10 тенкӗ тӑрать, ик ҫӑмарта 20 тенкӗ. А вара пипетки ват тенкӗ. Вот пирӗн яла тепӗр ҫам пек пур. Тит Васильевич тетчӗ, пурӑнатчӗ, халь пурӑнмасть. Мухмӑрла ирпе Анюта тутчӗ мӑшӑрӗ. Анюта! Тула тухса каям-ха, кӗрем-ха тет. Мухмӑр ҫимеш ярса пар-ха тет. Вара тула тухать те кайла кӗме тӑнчӗ, кӗремеш. Ансар та ҫапла утса кӗрет, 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 тӳрелмест. Анюта туалета карта тем пулчӗ мана тет. Тӳрелмест. Леш тытса пӑхать, ҫапса пӑхать, нимте пулма ҫамчех ансӑр. Ну, кай-кай пинсе катет, больница кайса кил, больница каять те, Огурцов врач пур теперь. Кӗретчӗ, Тит Васильевича палан пулнӑ, унта больницӑра кочегар ӗҫлетчӗ. Вара мӗн пултӑра Тит Васильевич? Пӗлместӗн, ҫав пек кайса килтӗн те ирпе. Авӑнсарӑн тӳрелмест тесе тет. Тыткаласа пӑхать, итлемелпе итлесе пӑхать тет, ҫапкаласа пӑхать тет, ӗнтӗ тӳрелеймест тет. Ну, Тит Васильевич, сана пӗрерне ҫитет-и больничный? Ҫитет, ҫитет тесе каларӑм тет. Халь утап тет, тухап тет, 11 ҫинче анать вӑл, ҫуркунне мартунче шыв тумлам пек кӑштах ҫапла шывланса илнӗ те пӑрланса ларнӑ. Ҫавӑнта пусать те шӑвать те ӳкет. Ҫын тӑрать те пуш тӳрес ларать. Емӗ чӑш танс ларать. Вара мӗн пулнӑ тесе шутлатӑр. Ем тӳпине кӗпел юлипе тӳмес лартнӑ та авӑнлатнӑ. Халь тепре вот шутлана пыр вот. Ҫӗр ҫинче юрату пур вӗт? Пур. Вот ҫа юрату пури юрату юр ҫырнӑччӗ. У нас Сергей Павлов та ҫырнӑ. Ну, паянпа ытлашши лайӑх илтмест. Юрлаканӗ хам юрлакан мар ӗнтӗ, эп солист мар. Эп юрӑ ҫыракан анчах юрласа парап, мӗнле пулать. Пур-и юрату? Чунтанипе юраша ман пулас килет, каҫхи сывлӑш киличчен, ирхи шуҫам киличчен, ҫинҫе пилешке кӳнтӗм ыталас килет. Калӑр мана, калӑр, юрату, пулас калӑр, мӗн вӑл юрату, юрату сиҫӗм, юрату пушар, юрату ҫулӑм, юрату кавар, юрату вӑл пурнӑҫ, юрату хӗлхем, юратусӑр тӑлӑх та кичем. Ҫулсавнипе ҫумара палларас килет, ӑшӑлӑхра каҫхине санӑн чӗрӳ тапнине кӑкру ҫине пуҫа хурса палларас килет. Калӑр мана, калӑр, юрату, калӑр, юрату, юрату пушар, юрату ҫулӑм, юрату кавар, юрату вӑл пурнӑҫ, юрату хӗлхем, юратусӑр пурнӑҫ тӑлӑхла кичем. Сана курса чар-чарма, кӑмӑл ҫӗкленет, виҫсе ҫитнӗ ҫырмине, хитре тутуртан, каҫар тусан чараймастӑп, чуптӑвас килет, калӑр юрату, калӑр, юрату, юрату пушар, юрату ҫул, юрату кавар, юрату пурнӑҫ, юрату тӑлӑхла кичем, калӑр мана, калӑр, юрату, юрату, юрату ҫиҫӗм, юрату пушар, юрату ҫул, юрату кавар, юрату пурнӑҫ, юрату хӗлхем. What's up?